Бизни эртденликде сагъат 6-да келип эшиклени къакъдыла. Атамы къарындашындан туугъан къыз: «Туругъуз, Шамширин, бизни кёчюрюрге этелле», — дедиле. Биз зылап уяндыкъ. Анабыз: «Зыламагъыз, зыла», — деп, бизге ариучукъ айтханда, солдатла бизге эридиле. Кесибиз зюк алалмагъаныбызда, тюшюп, кеслери зюк бердиле, абирелерибизни къуйдула. Сора бизге асыры эригенден, аллында кюн ауруп тура эдик да, аллында кюн айланнганларында биз типден ауруп эдик да, затып тургъаныбызда, бизни больницагъа элтирге зазып кетдиле. Сора бери къайтыргъа анабыз бизни ур башына къуйду. Тёртюбюзню да. Сора андан сора: «Къайры кетдиле сабийле, больницагъа элтирге керекди аланы», — дедиле. Алапаланы нанийчик дейле бир тиширыугъа. «Ойнаргъа кетди наний», — деди анам. Анам ол заманда 36 лет бола эди. Беш сабийи, атабыз а ёлюп. Бизни алып кетдиле, школ аллына алып кетдиле, машинагъа олтуртдула. Бизни зыныбыздан, бизни малларыбыз, бизге асыры эригенден, малларыбызны сюрюп келип, боюнларын тартдырып, машинагъа атдыла. Уммайланы Мухажирни атасы Махаметгерий ол къойланы золда, вагонда сыдырып, тузчукъ салып, ёрге тагъып алай барды. Барып тюшдюк. Барып тюшгенибиз голодный степь. Къуру степьге тюшдюк, землянкала. Юй зокъ, зер зокъ, терек зокъ, суу зокъ, агъач зокъ. Анда бизге, рабочийлеге, 500 грамм, иждивенчиле дейле, ишлемегенлеге 300 грамм ётмек бере эдиле. Бек къыйналып зашау этдик. Халкъны зартысы къырылып кетди. Андан сора 44-й годдан, 45-й годгъа зетгенден башлап, хар ким огородлу этдиле, зашау тюзетдиле, бек ариу зашап бардыла. Бери 13 джылны ичинде анда биринчи местону алдыла таулула. Биз зашагъан совхозну кесинден башха, башха миллети зокъ эди. Бек ариу зашадыкъ, бек ариу кёре эдиле халкъ да, ишлей эдиле. Ма бизни семьябызды бу. Бу бизни семьябызды. Ма бу анабызды, 36 лети бола эди муну. Ма бу эгечим, мени гитчемди, бу мен. Бу мени уллу къарындашым, бу бек уллубуз. Бу 12 зыллыкъдан башлап ишлеп башлагъанды. Эрттенликде школгъа бара эди, тюшден сора ишге бара эди. Чётчикчик эди. Огородный бригадагъа чётчикчик этген эдиле да. Кесине ёсмей къаллыкъ, лепучукъ дейле атына къарачайлыла. Ба бек гитчечигибиз эди. Бу ишлеп башлады, ишлегенден секретарь райкомгъа дери бу ишлемеген иш къалмады. Секретарь райком болуп 20 зыл ишледи. Андан Герой Соцтруда болду. Биз бек ариу зашадыкъ, бек ариу турдукъ. Андан бери кёчгюнчю, халкъ да ариу кёрюп, халкъ да сюйюп, кёчмегиз, кетмегиз деп кюрешген эдиле. Халкъ кёчдюле, бери келдик. Мында да къыйналгъан халкъ, анда къыйналгъан халкъ мында да ишледиле, юйле да, зерле да болдула. Адамла бек къыйналгъандыла ол заманда. Адамла кёп ёлгендиле. Атамы къарындашы ёлгенди. Атамы къарындашыны эки къызы ёлгенди. Анамы эгечи ёлгенди, анамы эгечини эки къызы ёлгенди. Бизни семьядан ёлгенибиз зокъ эди. Бары да бек тап, бек тынч зашап нетгенди. Хар бирибизге бизни анабыз кесини кючюне кёре билим бергенди. Хар бирибизге зашау тюзетгенди. Аны бла бери кёчдюк. Бери кёчгенден сора мында да зашадыкъ. Энди бюгюн а, не айтайым, сегиз башлы юйдегиден менден сора адам а зокъду. Олду энди была.